Tılsımlı diyarım menim balalar içün yazılğan kitabım. Küçük balalardan başlap mektep çağınace balalarğa aittir. Ve onda men bütün folklor eserlerinen bağlap yazdım, çünki qırımtatar bala şiiriyetinde bu şeyler yoqtır. Aldatmalar, qandırmalar, küçük-küçük şiirler yazıp, balalarğa söz ögrenmege, til ögrenmege yardım etsin dep, köz ögüne tuttım o şeylerni. Ekinci taraftan, daa mında bir şeyler bar, men peyğamber qıssaları esasında yazılğan balalar içün ikâyeçikler yazdım. Bu ikâyeçikler olarnı terbiye, evde özüni nasıl alıp barmaq kerek, büyüklernen nasıl alıp barmaq kerek degen meselelerni köterip añlattım. Daa bir bölük bar bu kitapta, bu bizim dedelerimizniñ aytqan ikâyeleri, dedelerimizniñ aytqan masalları. Yaşlığımda eşitken masallarnı, o masallar iç bir yerde yoqtır, men olarnı bu kitapqa qoydım. Onı qartbabamdan, qartanamdan, babamdan diñlegen eserler oldı. Ondan da ğayrı bu kitapta balalar içün parmaq oyunları bar. Kitap tap 73 seneden toplanğan şiirler bugünki künge qadar. Soñki soyları torunlarım peyda olğan soñ yazılğan soyları. Kitap 400 nusqada çıqtı. Buyurıñız, alıñız, ögreniñiz, balaçıqlarıñızğa oquñız.